Tuizan caan tla Pathian in tikcu ṭha damnak thawn lam in hruai leh sal caan ṭha in petu kan Pathian sunglawi sin ko seh. Amen. Bible Cathiang siarnak rak nei ta ding. Saam nambat 57nak rak siar ding. Maw Pathian, ka parah zahngai hram aw. Ka parah zahngai hram aw. Ziangahtile ka nunnak in nangmah a lo rinsan. Na thlazar hnuai daihnem hi ka rolhimnak ah ka tuah ding. Vanduainak pawl a lan hlan lo cu Cungnungbik Pathian hnenah ka au suak ding. Ka hrangih thil hmuahhmuah i tihsaktu Pathian hnenah. Ka hrangih thil hmuahhmuah i tihsaktu Pathian hnenah. Na thlazar hnuai daihnem hi ka rolhimnak ah ka hmang ding, ka tuah ding. Vanduainak pawl a kian lai hlan lo. Cathiang kan siarmi Pathian in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen. Thlacamnak tawi kan nei ta ding. Pa Pathian, na ruangah kan nung i, na ruangah kan dam i, na ruangah kan cangvai thei. Tuini tiang kan nung kan dam, thih theinak tampi lak ihsin kan luat theinak hi kan vanṭhat men a si lo. Na kilvennak le na duhsaknak ruangah si kan lungawi. Tuizan caan khalah kan lakah thu hmangin, na thu hmangin phuangsuak leh sal awla thazaang thar in pe leh sal aw. Jesuh hmin in thla kan cam, Bawipa kan Pathian. Amen. Le tuizan i Pathian thu kan ngai ding i kan thupi ding ka duhmi cu a vansan lai ah David in ziang a tuah. A vansan lai ah David in ziang a tuah ti thupi hmangin Pathian thu kan ngai ding. Saam nambat 52 ihsin 58, 9 tiang lam hi David i phuahmi a si. A hleice in Saul siangpahrang i that ding i a hual i nasa em em i mangbang le ṭih le vansang i a thu awk rero hramlak tiang i khuasung hmanah riak ngam lo i a thu awk rero laitak i David i a rak phuahmi hla pawl an si ti kha hmaisa background tawiten rel ka duh. Pathian in ka thinlung pu David a timi a si. Pathian mi, Pathian thinlung pu David a si. Asinain Pathian mi si cing le Pathian ṭihzah zet cingin a nunah a ruah ban lomi, a tumtah tel lomi vansannak le mangbangnak in nasa takin David hi a nuai ti hi kan hmu. A caan caan ah kan ruah ṭheumi cu Pathian mi, Pathian ṭihzahtu kan si cun vanduainak, mangbangnak vek khal hi ra lem lo dingah, kan par i thleng lem lo dingah kan rak ruat ṭheu. A rak si cuang lo. David khal hitawkah hin himi a tonmi vanduai mangbangnak hi amah i sual ruang le amah i nun dik lo ruangah si kher loin Pathian hmaiah nun dik zet i a nung cingin hi tlukin harsat mangbangnak a tong i cumi cu ka rel zo bangin Goliath that i nehnak thawi a ra tlun tikah David kha an lungawi tuk i Israel nunau pawl in an rak sunloih. Khai an sunloihnak ṭongkam khan Saul i thinlung ah thiknak, lungkim thei lonak, lungawi thei lonak a thlen i thlarau lam i thik awknak. Hiticun David hi an hlir ciamam a si len a tawpnak ah lalram a co thluh ding i kei in ziang co hman ka nei nawn lo ding ti khan huphurhnak thinlung a nei i David cun a parah cuvek thinlung zianghman ka cuh kei, a lal tokham ah keimah ka to sawn ding ti hi a ruah khal a ruat ban lo nain Saul in thiknak thinlung a vun neih ve tein David i lungput i a neih lomi tiang kha amah Saul in a hi ruahnak men in David in a nei ko ding tiah ruahnak a nei. Himi hi a poi zet. Cu ve tein thiknak a parah ra thleng i cu betbet ah Pathian Thlarau in Saul kha a suahsan tikah Bawipa i rak thlahmi, Pathian hnen i a rak thlahmi ramhuai thlarau sual khan Saul kha an ti rethei. Cumi a sung i khuasia ramhuai an luh betbet cun David thiknak in a khat i David hi nuai cimit a duh. A ngaingai te ti ahcun khakha Saul a si rualrual in Saul i sung i khuasia hnaṭuannak a si. Ziangahtile Pathian in David hnenah David i cithlah ihsin, Judah ihsin siangpahrang rung suak vivo dingmi hi Jakob in a thih hlanah a fate mipa 12 pawl i hmailam i an umdan ding a relnak ah khan Genesis 49 cang 10-11 lam kan siar si len Judah cithlah ihsin siangpahrang an rung suak ding thu kha phuan cia a si. Cui Judah cithlah ihsin siangpahrang a rung suak ding timi kha Israel uktu siangpahrang men si loin khinah Messiah a rung suahnak ding tiang kha Semtirnak 49 cang 10, 11nak lam kan siar le fiangtein kan hmu. Cumi kha Satan in a iksik ih a thik ruangah Messiah a lu rial bektu ding, amah nehtu ding rung suak thei lo dingin a ci le kuang hrimhrim ih rak phiat hloh thluh a duh ruangah David ihsi khan nasa takin Satan in hna a rak ṭuan tum ih, David hi rak thi bang ta sehla, Saul in rak that ngah sehla, Satan ih duhthusam hi a kim zet ding. Hmansehla Pathian in a humhim ti kha kan zatein kan thei. Cuvekin kan nunnak lam tluan ah Pathian ṭihzah zet cing ih ke kan kar, Pathian thunung zet cing ih ke kan kar, Pathian mithmai zohte ih ke kan kar cingin kan nun ih kan cosuahmi si lo, kan sawmtelmi si lo, harsat mangbangnak thil tamtak, vanduai mangbangnak hin vansannak in in cim ve thei ti hi kan hmu. A caan caan ah David ih kan theih vekin a nun ah ṭhelhmi tampi a rak nei. Amai nun ih a ṭhelh ruang ih a par ih harsatnak, tuarnak thlengmi tampi a um. Sinain tuihsun ih kan rel dingmi cu cuvek si riai lo, Pathian ṭihzahte ih nung rero cing ih siangpahrang dingah Pathian in hriak a thih, beiseimi cu siangpahrang ṭuan, asinain a par ih thil rung thlengmi cu a linglet. Saul in that ding rori in a hual ih hmun ih tinkim ah David ih umnak rel thluh dingin khua tinkim khal kha a cah ih tlang lakah, lungpuk lakah vanduai mangbang vansang zetin David hi a vak rero. Cuvek vanduainak, vansannak a ton lai ah hin David hin ziang so a tuah? Cumi sung ihsin kannih teh kan tum lomi, kan beiseinak khal ih tel lo, kanmai nun ih a zir lo ruang khalah si lem lo, Pathian ṭihzahte ke kan kar rero cing ih vansan mangbangnak ruah lopi mi hmuahhmuah ih in rak zoh khalah, anmah dik lonak um si ding, hivek tiangtiang ih an tuar ti vek ih mi ih a thupte ih relsiat hlawh rero tiang khop ih harsat vansannak kan ton caan ah ziang so kan tuah ve ding? Pathian mi David nun ihsin kan zir ding ka duhmi a si. A pakhatnak ah hivek a ton caan ah David in ziang a tuah? Saam 57 cang 1 ihsi kan run siar ah khan ziang a ti? Maw Pathian, ka parah zah ngai hram aw, ka parah zah ngai aw, ziangahtile ka nunnak hi nangmah lo rinsan. Na thlazar hnuai daihnem hi rolhimnak ah ka hmang ding, vanduainak a kian lai hlan lo, tiah a ti. A tawizawng kan sim le, David in hivek mangbang vansannak a ton laitak ah ziang a tuah ti len, Pathian thlazar hnuai ah rolhimnak a hawl, a va poimawh em. Ziangvek piahtana khal na ton, ka ton caan ah ziang so kan tuah ding ṭha bik? Thil dang a um lo. Pathian thlazar hnuai lo bakah tlannak ding kan nei lo. Cumi cu Saam 52 ihsin 58, 60 tiang lai khi rak siar awla, cumi hlir Saul ih a ti retheih lai ih that ding ih a hual rero laitak ih a vansan laitak ih Pathian a kawhnak, rolhimnak ah na thlahnuai ka hmang ding, na phurrit cu Jehovah parah a paw ti vek a phunphun hi, hi hla hi David in a rak phuah. Ziang ruangah a rak phuah? Vanduainak in a run cim men ruang ih hla thar a rak nei si loin, khai vanduainak lakah Pathian thlazar hnuai kha rolhimnak ah, tlanluhnak ah hmang. Na mangbang, na vansan, ka vansan caan ah hin khuitawk ha rolhimnak ih kan hman? A ngaingai te ti ahcun Pathian thlazar hnuai lo ah hin zumtu in himnak ngaingai kan nei lo ho kho. Cutawk khatawk kan timi khal Pathian in in himter duh ih a hmanrua an si belte ahcun kan him ve. Kei cu Pathian ih hmanrua ih can ahcun, Pathian ih a hmanmi thil an si lo ahcun leilung tlun ih a cak bikmi, a fek bikmi ralhau ruang khal hi kan hrangah himnak a um lo. Bawipa ih thlazar hnuai lawnglawng hi kan himnak. Cuvekin vanduainak, mangbang vak, vansannak in in cim caan ah a hlan ai thuk sinsin in Pathian thlazar hnuai hi kan pan a va ṭul em? Pathian kan naih ṭul laitak hi cutawk a si. Minung tampi in harsat lawng ih Pathian naih an ti ṭheu. A diknak lai um asinain Pathian fale hin vansan mangbangnak kan ton caan ah nidang caan dang ai hman ih thuk zeu deuh ih Pathian kan naih hi a poimawh tuk a si. Saam cangantu cun, "Na thlazar hnuai hi rolhimnak ah ka run hmang ding, vanduainak a kian lai hlan lo," a ti. Curuah Pathian thlazar hnuai lo ah hin himnak kan nei lo. Kan sumpai, kan fimnak, kan rinsanmi minung, ralthuam ṭha ṭha, sum le pai tampi neih, cutawk ram, khatawk ram ti hi kan himnak bik a rak si cuang lo. Pathian thlazar hnuai rori kan himnak a si. Saul ih thinheng ih a vainam lak le a namhriam lak ih David a him theinak cu ziang dang a si lo. Pathian thlazar hnuai si. Ṭum khat tla cu David kha a tlannak khua pawl in minung hi mak khawp mai, Saul ṭih ih a tlan rero lai ah khua pakhat in Saul tlonnak remcang ah an rak hmang ih Na hual rero mi David kha tu ah hin kan ram thlaler rampi ah a um ho khaw. Rung aw, na duh vekin kan rak tuah ding, kan lo bawm ding an ti. Saul i ralkap pawl khan ra feh. Tlang parah kham kiangah khan David kha a relh ti an thei. Cucu an kulh thluh i cucun an naih cuahco, an naih cuahco thlang. Khai ṭum cu David khal a thin a phang nasa. Tu cu ka cem thlang ding, tlannak ding um nawn lo. Ziah tilen tlangpi khampi um fawn i tlannak ding um lo. A tlannak ding umnak ding cin le Saul i ralkap in an kulh thluh. An naih cuahco, an naih cuahco. Inn hnuai vok kaih bang i kaih ding a si thlang. Ti ngaihnak a thei nawn lo. Sinain mangbangza a simi cu David an vun kai zik kar tam hman a ṭul nawn lo, vun kar bet hai seh kai ding an si thlang. Cu ciah le zualko pakhat a ra i Saul hnenah, kan khua hi ral pawl in in run sim, a rang theih bikin ra tlung awla, cu lo le kan khua hi ral kut ah kan thleng ding an ti i, cu veten David a dawi lai kha a kirsan i an khua i ral lutmi pawl do dingah Saul kha a kir ti kha Baibal ah kan hmu. Mangbang lai bawmtu nai bik a sinak kha David i hnenah a rung lang a si. Ziang ruangah a vansan a mangbang lai caan khalah minung ah a tlu lut lo, milian ah a tlu lut lo, mifim men ah a si lo, Pathian thlazar hnuai hi tluk lutnak hmang. Kan mangbang caan hi thuk deuh deuh i Pathian kan naih hi va ṭul em? Pathian kan naih deuh deuh a ṭul lai tak. Pathian thlazar hnuai lo bakah hin himnak ngaingai kan nei lo. Khui ah han na rolhim tum ṭheu, unau? Rolhimnak taktak cu Pathian thlazar hnuai si. Cui Pathian i thlazar hnuai a rolhimtu pawl cu Pathian in ṭul a ti a si len thil hote men khal hi an himnak dingah hmanrua Bawipa na hman thei a si. David a vansan lai ah Pathian a ko, Pathian a naih, Pathian thlazar hnuai hi tlanluhnak ah a rak hmang ti kha kan hmu. A pahnihnak ah ziang ha a tuah? Pathian mi hnenah a tlan. Samuel bukhatnak bung 19 cang 18nak ah Saul in khati a hual ciamam tikah David kha khui ah a tlan. Pathian mi ropi Samuel hnenah a va tlan ti kha kan hmu. A va tlan i Samuel hnenah Saul i a ti dan hmuahhmuah kha a va sim in a va ruah thluh. David i thlarau fim dan hi a va mak em. A pakhatnak ah Pathian thlazar hnuai ah beunak a hawl, a pahnihnak ah Pathian mi ropi a simi Samuel hnenah a tlan. U le nau le nu, himi hi leilung tlun i Pathian mi ropi pawl i ti dan a si ṭheu. Pathian mi ropi kan timi khal hi thazaang nau caan, beidongnak ton caan leilung tlun ah an um. An nun hi a khauh ringring ce lo. An thuanthu le an thuhla thuanthu vek i kan siar len, Bible i kan siarmi hrekkhat khal a mak zetmi cu an cahnak le an zumnak i thil an ti thei zia, zumnak i an ralṭhat zia lam ta rori a hleice in Bible leng i Pathian mi pawl i thuanthu kan siar tla cun kan vun siar ngah ringring i khikhi a ṭhatnak tampi a um. Asinain kan theih lomi cu a khimi phente ah khin kan theih lo sungah vansan caan, thanau caan, tuini i Karmel tlang i Baal profet 450 hmai hman i zam lo, thlacam i van i si meisa ko thlatu pa kha a thaizing ah cun nunau pakhat Jezebel i hro men ruang i thih tiang nun hman paih nawn lo i thih tiang dilmi profet ah a cang i juniper thing hnuai ah a it i, Bawipa, ka nunnak la men aw, ti tiang khop in Baal profet 450 hmai hman i zam lo nehnak co i Pathian huham i a thommi pa mi ropi profet Elijah hman kha, Jezebel in ka profet pawl a thah vekin ka that ding a ti ve tein a zam luai lo i ṭih in nun hman paih nawn lo khop tiangin a um. A tuu rual hman kil nawn loin a zam hlo ti kha kan hmu. Ka rel duhmi cu Pathian mi ropi kan timi khal hin an nehnak, an zumnak ropi zia thuanthu kan siar ringring nain cumi phen ah hin thinbangnak, thanaunak, beidongnak an rak ton caan hi tampi a um ve ṭheu kan theih lo lamah. David khal hiti a um tikah Saul in le dungsip tum loin that ding rori in a hual. Zianghman hriamnam le David a nei lo. Saul lamṭang le ralkap an tam, hriamnam an nei. Cuti vek lai caan ah vansang mangbang i um lai ah Pathian hi tluk luhnak ah thuk deuh deuh i Pathian a naihnak ah a hmang deuh deuh ti men a si lo. Pathian mi Samuel hnenah a tlan lut, a va poimawh em. Na nunnak ah ka ca awk duhmi cu thlarau lamah na mi rinsan, Pathian mi ti i na rinsanmi hi na vansan caan ah tlan luhnak ah na hmang dah maw? Pathian in direct i kan piahtana in phisin sak caan a um vekin tuini ah a mi hman pawl hmang i kan harsatnak in phisin caan hi voi tampi a um ṭheu a si. Khawvel mi cun an vansan le khawvel mi mifim an pan i milian tla an pan lawk mai i khawvel thil ti thei an pan mi ṭheu. Pathian mi, Pathian ṭihzahtu pawl cun an vansan mangbang caan ah hmuh theih lo Pathian an pan men lawng si lo, hmuh theih ah Pathian mi, himi hi Pathian hmanmi a si, himi hi Pathian ih thlarau hruai rero mi an timi hi thlarau lam pa, thlarau lam nu hi an nei ṭheu ih cumi pawl hi an pan thiam ṭheu a si. Cuvek pawl an pan nana cun danglam takin Pathian thil ti theinak an nun ah a lang ṭheu. David khal midang a pan lo, Pathian mi a pan. Na vansan le na thinhar caan ah hin zoha na thinlung in a hlam ṭheu. Pathian ṭihzahtu David cun Pathian mi Samuel si a pan. Ngaingai te ti ahcun Samuel lo kha khanah pan ding tampi an um ko ding. Mi ropipi, thil ti thei, Saul tla, David hi ti nawn hlah, hi vek ih ti ding a si lo, ho khaw ti bia theitu ralbawi tampipi tla an um ko ding. Ziangahtile a hlanah David kha Saul ih ralbawi 1000 tlun tiang ih hotu a rak si ti kha kan hmu. A cangvaih dan ah a ralkap pawl hmanh an upat tuk, an ṭihzah tukmi a si. Asinain cuvek pawl hnenah David tlan lut a tum lo. Pathian mi Samuel si a hlam ih Samuel hnenah va tlan, a par ih thil thlengmi hmuahhmuah a va ruah thluh. Pathian mi kan thinharnak hmuahhmuah kan ruah ngammi, thla in campitu, thinlung taktak ih in duhdawttu, Pathian mi hman rualpi ṭha neih hi a va sunglawi in lawmam em, na tep dah maw? Kei ka tep ṭheu. Curuangah ka thinhar caan ah mi hmuahhmuah hnenah ka sim cuang lo. Hihi Pathian mi a si. Hihi Pathian thlarau hruaimi a si. I duhsak ih thla i camsaktu a si. Thlarau lamah a cian ṭha i pe thei ding ka timi pawl hi tampi an um cuang lo. Leilung tlunah hin tampi ka nei cuang lo. Pahnih khat ka nei ih cumi hnenah hin ka thinharnak pittawp tla ka ruah ṭheu ih cumi hin voi tampi ka thinharnak in sawng ṭheu ih a cian in pekmi tete hi cumi caan ih ka mangbang caan ih thintawi tak vek ih rem ka vun ruah, thutluknak ka tuah ding caan ah maw, a si lo len ka duh tuknak men ruang le ka duh amnak ruang ih thutluknak ka tuah sual ding lak khal ihsin i hum duh dingah Pathian in a mi pawl hi voi tampi ka hrangah in a hmang ṭheu. Curuangah David cu Pathian ṭaang sungih a tlan luh lawng si lo, hmuh theih ah Pathian mi hnenah a tlan lut ih a thinharnak hmuahhmuah a ruah thluh. U le nau le nu, himi hi a va thupi em. Asinain voi tampi cu zumtu ka piangthar ti aw si in Pathian mi lo, Pathian ṭihzah lotu cun vanduainak an vun ton ve tein kut ṭial zoh tla maw? A si lo len Pathian mi hman ngaingai si lo, thlarau hruaimi si lo, Pathian hmin sal ih sumdawng hmang, thlacam in ti thlacam thiam, in ti hmailam thu phuang awter thei vek menmen, Pathian ṭihnak taktak nei lo, Pathian thlarau ih hruaimi si lo vek tla hi an pan ciamam ṭheu ih ka sim ding. Khavek caan cia a si, thlarau lam ih mifim le mi aa a theih theihnak. David thlarau lam ih a fim tuk ruangah vansan mangbangnak a ton caan ah Pathian thlazar hnuai a tlan luh lawng si lo, Pathian mi Samuel hnenah a tlan lut. Samuel hnenah a thinharnak hmuahhmuah a sim thluh tikah Samuel in a hruai ih Pathian hmaiah an pahnih tein um tlang tikah Pathian thlarau an parah a rung thleng ih thu an sim ciamam ti kha kan hmu. Cuih thu kha Saul in a theih tikah Samuel le David hi khui ah an um ti kha a ngaihven tikah a ralkap pawl a thlah, anmah kai dingin. Sinain mangbangza simi cu Pathian thlarau David le Samuel tlun ih a cangvaimi khan anmah kai ding ih rami Saul le a ralkap pawl, Saul ih ralkap pawl tlunah a ra thleng ve ih Pathian thlarau in a rak kaih tikah an phuan vek thu phuang ve in an mailam riangri an va ṭang. A netnak ah Saul khal a ra ih, "Hi ka ralkap pawl khal hman an tlak lo," tiin a ra ih David le Samuel kai dingin a ra. Pathian thlarau an par ih cangvaimi khan Saul khal kha a rak kaih ve tikah Saul khal khan profet piuh ciamam ih thu a sim ti kha Baibal ah kan hmu. Ti duhmi cu David hmuh theih lo ah Pathian ah vansannak a ton ve tein nidang ai thuk deuhdeuh in Bawipa a tlan lut. A pahnihnak ah hmuh theih ah Pathian mi hnenah a tlan lut. Pathian mi hin harsat caan ah tlan luhnak ah na hmang dah maw? Nuhmeinu leiba nei khal Baibal kan hmuhmi kha a vansang tuk, an pa profet a si, a thihsan, leiba thawn a thihsan tikah milian hnenah a tlan lo, leiba an ra cawh lai ah paisa cawi hawl dingah a tlan lo. Pathian mi profet Elisa hnenah a va tlan ih Elisa in a rak sim vekin tuah tikah siti langkhatte kha an leiba kuannak lawng si lo, an nufa cawm awknak tiangah a daih ti kha Baibal ah kan hmuh kha. Khai nuhmeinu te kha thlarau ah a va fim em? Khui ah a tlan lut? Pathian mi profet Elisa hnenah. Pathian mi pawl cun vansannak an ton le Pathian mi an pan ṭheu. Pathian mi cun Pathian mi an ngaina ṭheu. Tisa mi cun tisa mi, khawvel mi cun khawvel mi an ngaina. Pathian mi cun Pathian mi hi an ngaina a si. Cutawkah thlarau lam malsawmnak a rak um ti hi Baibal ah kan hmu. A pathumnak ah David in ziang a tuah? Cuti vek hi ziangtik ha ka thih ding, ziangtik ha Saul ih kut ah ka nunnak hi a cem ding ti ih vansang mangbang ih a tlan rero lai khalah hi Baibal ka siar tinte hin ka thinlung i khoih tuk lawmmam. Samuel bung 1nak bung 22 cang 3 ah ziang a ti? David cu Saul ṭih in a tlan ih lungpuk sung khalah a rel ih cutawkah Saul a ra ih a lo dawi vivo ding timi thu a theih tikah Moab siangpahrang hnenah a feh ih, "Ziang khalo len ka nu le ka pa cu Pathian in ka hrangah ziang i tuahsak ding timi ka theih lai hlan lo, ka nu le ka pa hi na hnenah um hram seh maw?" tiah a ti. Khatawk ih ṭongkam te ka duhmi cu, "Bawipa in ka hrangah ziang i tuahsak ding ti ka theih lai hlan lo cu," a vun timi kha. Cuih umzia cu Saul ṭih ih lungpuk sung ih a relh lai maw, thinghnuai ih a riah lai maw, kham tang ih, kham lak ih a riah lai, hram lak ih vansang mangbang ih ti lo rawl lo ih vansang mangbang ih a um lai khalah a sunglam nun cun, "Bawipa hin ka hrangah ziang ha tumtah neih ke, Pathian in ziang ha i tuahsak ding, ziang ha ka hmailam hrangah Bawipa in planning a neih ke," ti rori a thinlung in a hawl ringring tinak si. A vansang a mangbang lai caan khalah a sunglam nun cun vanlam a zoh ih, "Bawipa, ka hrangah ziang ha tumtah i neih, himi ka tuarmi sung ihsin ziang ha nang in tumtah i neih, ziangti hruai ha i duh," ti hi a nun in a hawl ṭengṭeng ringring tinak si. A va ropi lawmmam em hi nun hi. U le nau leinu, lungawinak kan ton caan ah maw, vansannak kan ton caan ah, kan innsang ah beidongnak, thinharnak, vansannak a battalion te le rung thlen lai caan khalah hin kan nun le kan sunglam nun hin ziang ha hawl, "Bawipa, hi kan tonmi sung ihsin ziang ha i tumtah in neihsak. Kei cun ka thei ban lo, hi vek kan tonmi ka thei thiam lo. Ziang a so hi vek ka par i thlen? Asinain ziang ha himi sung ihsin tumtah na neih? Na tumtahmi fiangten i theihter awla i hruai aw. Na tumtah lo lamzin ah ka thinhar tuk ruangah thutluknak ka tuah pang kei, ka beidong tuknak ruangah si lo loin lamzin ka zawh sual pang kei. Hi sung ihsin a si lo len, hi vek lungawinak le chance ṭha ka parah a rung thlengmi lak ihsin na duh lo zong hi ka phurthutnak in, ka hlawptlo lutuk sual pangnak in thutluknak ka tuah pang kei. Na duh zong ziang a si," ti hi David hin cuvek caan ah hin a hawl ṭengṭeng ringring ti hi fiangten kan hmu. "Bawipa in ka hrangah ziang ha tumtah i neihsak timi ka theih lai hlan lo cu ka nu le ka pa hi cu na hnenah i rak retsak hrih aw." A va mawi em. Curuangah David in thih ṭih ih vansang mangbang ih a tlan lai khalah milai duhnak men a hawl lo. Bawipa ih duhnak hi ziang a si ti hi a sunglam nun in a hawl ringring. Curuangah ho khaw, mangbang vansannak lak khal ih Bawipa in a run suak ih a tawpnak ah Saul ih duhthusam kha si hlah, amah ih duhthusam men kha si hlah, zaw ih duhthusam kha si lo. Pathian ih duhthusam le a tumtahmi cu David in ṭhelh lo tak ih a rak co ngah, cumi lamzin a zawh ngahnak hi, hi vek lai caan khalah a sunglam nun in cumi cu si a hawl ringring. Himi te hi kan zir ding a va poimawh em. Cuih hnuah David in ziang ha tuah? A netabiknak, a palitnak ah cun vansang mangbangnak a ton lai caan ah David hi ralring takin a nun a hmang. Samuel bung 1nak a tumpi 19 a fate 2nak ah ralring tein David a um thu kha kan hmu. Ka run siar ding. Saul in, Samuel bung 1nak tumpi 19 fate 1, Saul in a fapa Jonathan le a siahhlawh pawl hmuahhmuah cu David that dingin a sim hai. Asinain Saul fapa Jonathan cu David parah a lung a si zet. Cun Jonathan in David cu, "Ka pa Saul in that dingin a lo hawl. Curuangah zaangfah tein zinglam tiang ralring tein um awla hmun thup ah um awla rel aw," tiah a sim. Vansang mangbang ih a ton ih Saul in thah a tum lai takah David hi ralring tein a um a ti. Kan dungah online ah tawitein ca ka rak ngan dah. Ṭih le ralring timi hi zumtu hrangah a bang aw lo. Pathian in a fale pawl hi ṭih le thlaphang ih um in siang lo. Baibal ah ṭih uh ti in fialmi cu thlarau that theitu Pathian lawng, Pathian lawng si ṭih in fial. Cumi lo paoh paoh thil dang cu Baibal in ṭih hlah uh, nan hnenah ka um, phang hlah uh, ṭih hlah uh in ti ringring. Asinain Baibal ah ziangtik hmanah ralring hlah uh ti a um dah lo. Ṭih hlah uh cu in ti nain ralring uh ti hi in fial ringringmi a si. Zumtu tampi in kan thleidan thiam lomi cu ṭih ṭul lomi kan ṭih ciamam ih ralrin ṭulnak ah le kan ralring lo lala. Ralring le ṭih timi a bang aw lo. Ṭih timi le thlaphang timi cun thinharnak in thlen. Cucu Pathian in siang lo. Asinain ralrinnak cun thinlung fim ko in tuahtu a si. Curuangah David hin Saul ih that ding a hual lai ah ralring tein a um. A va poimawh em. Harsat mangbang, thinpih beidongnak, siatnak a phunphun, ṭihnung a phunphun in kulh caan ah zumtu Pathian fale hi ṭih ding kan si lo, Pathian hmuh theih loin in kilveng, asinain ralring te ih um ding kan si. Hi caan ah kan ṭongkam, kan cezia in zawi lakah a hleice in pakhatnak ah Pathian hmai ah ralring tein um ding kan si. Khavek caan ah ralrin lo le ṭong lo ding ṭongpang, Pathian vuivainak ṭongkam si maw, Pathian huat zong ṭongkam si maw, ṭongpang a olte, Pathian khal hi mi a run cuang lo ti vek maw, ṭongpang a olte, cu rualrual in minung lak khalah ralrin kan va ṭul em. Curuangah David hi ralring takin a nunnak a hmang. Hezekiah siangpahrang khal a parah siatnak thi ding khawp ih natnak a rung thleng. Bawipa in mitthli tlai sual sir ih thlacam tikah a tidam sal, a tidam sal tikah hla a run phuah ih ziangtin a phuah? Ka nun sung ih thawpitnak ih ruangah ka parah hnangamnak a thlen theinak dingah si thawpitnak a rung thlen. Ka nun sung ih thawpitnak ih ruangah ka par ih siatnak a thlengmi ruangah tu cu ka dam sungah nuam tetein ka feh cetco ding, zawi tein ka kal demdem tawh ang, nuam tetein ke ka kar cetco thlang ding a ti. A zirsuahmi cu ti tlungtlo in ka um nawn lo ding, ti lul lo in ka um nawn lo ding, nuam tetein ke ka kar thlang ding timi kha ralrin thiamnak hmang David a ralring. Curuangah vansan mangbangnak David in amai sawm tel lo, amai sual ruang khalah si lo mi a ton caan ah pakhatnak ah Pathian thlazar hnuai ah thuk sinsin a tlan lut ih Pathian hi rawlhimnak ah hmang. A pahnihnak ah Pathian mi Samuel hnenah a feh, Pathian mi hman hnenah a feh. A pathumnak ah Pathian duhzawng hi ziang a si ding, hi fangah Bawipa in ziang ka hrangah tumtah neih ke ti hi ruat in a nun hi a hmang ringring. A palitnak ah ralring tein a nunnak a hmang, a nunnak ke a kar ti kha kan hmu. Himi ihsin zumtu Pathian fale pawl, kannih khal kan zir kei uh. Mangbang vansannak kan sawm tel lomi, kan ruah ban lomi thil kan ton caan ah David in ziang a rak tuah timi hmangin thlarau lam nun ah hin Pathian mi nun ihsin zir uh si. Kan zate hrangah Pathian in thluasuahnak in peksak seh. Amen. Thlacamnak kan nei ta pei. Misual kan hrangih a nunnak sunglawi petu Fapa Jesuh Khrih ih zaangfah ṭhatnak, cemni a nei lomi Pa Pathian ih duhdawtnak le Thlarau Thianghlim pawlnak, zirhnak, lamhruainak dah um zet cu nan zate tlunah tu le kumkhua hmun camcin seh. Amen.